Hina hi la ku hina. Eminkarhini leyi nga hundza, tinqambi Khatisa Chabalala na Obert Ngoveni a va yimbelela hi nhluvuko wa tikoxikaya ra Gazankulu. Lava nga landzela a va tlangela ntshunxeko hi tinsimu to fana na va Xilahla Matende ya George Maluleke. Kasi timfanelo ta vavasati a ku yimbeleriwa hi tona eka tinsimu to fana na Swa Ringana hi Esther M. I mani a nga rivalaka risimu leri nga hi nghenisa eka lembe ra 2000 ra Dr Thomas Chauke loko a ku magidimbirhi? Avako magidimbirhi yi ta hela misava yi lova hina valava. Vuyimbeleri bya swi kota ku hundzisa rito rihi kumbe rihi. Ku xanisiwa ka tinqambi hi vukhamba bya piracy i marito laya kumekaka eka risimu ra Tinkatara hi Timbeva for Life. Vuyimbeleri bya swi kota ku humesa mpfumawulo lowu nga endlaka tiko hinkwaro ri yimbelela hi nomo wun'we. Swikombiso swi katsa tinsimu to fana na Zing Zong na Zeng ya Prince Rangane.